¿Ve que se olvidan las letras? Practicar con la letra, el sonido y un movimiento los ayuda a recordar mucho mejor. Te muestro cómo practico las consonantes. K, k, Practica todos los días. Y si querés la guía gratuita para empezar a leer desde cero, comenta leer y te la envío.